Khoroksa takuk blaikenyo kharemesiaja norok nuk khnami nai shalogo video viral lungjak trend bisingo langma choi thangmani ang kwbangma no video upload khaijak nuka Facebook rogo baksaba Bengaluru ro thangtani thiyo baksaba Hyderabad ro thangtani thiyo baksaba Ambassa station ro thiyo ama hairo khni kwbangma no post khalaijak singoro je misunderstanding bujia ngi tonglaimani omo jotorong bujilaiana la jora video nai tongai joton saimana bobo haike thimani klaikya tam problem mankha tamoni bagi na cinta da kalajak bokhrogo na depression ungjak amorogni bagi da mohage bo ekdom wanchungmang hotat jaga thithanani kalaikya sing amo jotono saimane yana tabuk faidi puilano je thinai o takhuni bumung kha tolindro Tripura bo Ambassa ni hoite train kai thangmani Hyderabad thanani hinai ngi mano problem sago tongui mano jesamung sapano aboni bagida mohake bo sujak khanyani kelakya ba mohake thui thangnani kelakya Ambassa no hoite kaham kurung khai train kai thangmani yagulo kaisa station malayo o station ni mungkha Raja Mundrai hinjago Andhra Pradesh ni bsingo sing mohai problem rongno tabu waisa nugmaya kwbangma barno nugjagui phaio waisa furago norok nukhna thanai ek mas se katikhu je train sakani baklayu thiyo mani khoroksasin Tripurasa ambo haino hai Hyderabad thangai tongmani somoyo iko takbo sing haino nuk sabuka takesa Hyderabad thangai tongmani somoyo train bisingo kuthwi man sabuka taitamu sasinai phatra hasdo thangmani ogolom sin borok nainani kwbangma tam Bengaluru Hyderabad Kerala orogo haino hai sori hamerong thiyo baksaba sak sangna ekdom sujat khai thiyo oma hairong mang tongbayo tamo osuk depression ongjak bokhorogo amdo chung saimaya tamo osuk wansuktai phaye ekdom chung thijani bagi wansukui phalai baksa tongna aw cinta kalajak no khugni ba samung humungni oto ingi bo chung sasung rumo tongkhangai control khamia ba nang je kuno ungnani thangtani ba non ke mana khanya kere ngai rumo sajung tongkhangai baksa borok mohaino ngi thango nini depression in bokhorok samaya somoi rogongai cintai kono lama bwskango sing nuhoria direct thijani o lama simije sing nuhuru phia baksa borokni khugo sing khnaka mo borok mohai mani hamerok use khayo hne phia amo kubuida amgo sing 100% guarantee roi saime ku khoroksa borokni personally je matter no omono naine di wansugui chung bisas khai akoi buma bufanori klangmani yagulo baire thangi maike samung khai ang success nani hinai sumairi klangmani yagulo ba mohai sing taisa result manu mohai taisa sing unsuccess manu hongkai buma bufani busuk tamung khana wansugui naine di omono sing mohai rogai thine sikang ba mohai ke sing langmar honani sikang 100 bar wansugnani manang lainai sing tabok te kaisa topic naliyana chin Tripurasa rok bo bahayang bai kaising kun semalia naidi loike sariano chin borok tamni ke jespano sajakdi jespano hinjakdi jespano bujakdi o tamungno tom manaki kiriya manake lasia omahai ingi tongbayu blaikenya wana masia tam sanai hedana taise selabo sin bosongni borok buya sin Tripurasa buya to onyo bosongni borok sing taitam sasinai borok hai borok rok no ekdom saibo buhukse roi thanai jesukpano lasimurdi nugui tongo borok bo video mo hai borok rok haipun taisa o tomungno yakriyaw je tomung samung omnon taisa borok romoi phayo jesuk phunugruk jesuk viral khairuk tebo mo hai rok bang manake bangruk ngi phayo kaisa virus hai system hinkai norok mo hai bri sinalongno tamohni comment khainamo sung already comment box khulok jano comment kai sanani tapokdi nugui boringya sai boringya bujagi boringya gaitam khasina bahai bana viral khaijagi bo kiriya manake lasimung rokno borok kisikiriliya lasimung rokno borok kuno dam siriliya osuk bai ringlagelak osuk bai thaklagelak action kotorna hesa mohai tomung samung ngi tongnai rokno belekinyo sitra manake sin culture rok ekdom sitra ngi thong mohai kisung tomung samung nugui tongkhangkai bunyi bosongni borok hai busuk sia nugui tongna chin bosong borok no maiki tongo mohai ke sawa ekdom tomung sitra nei tamu sasinai borok no